75. Ilang iwa? Apat. Pilit lang. Wala pa kasi na. Apat. Kaya. Kanina to? At ilang iwa ito, te? 75. Bawal na lang, bawal na lang. Kanina to? Maliliit na kung nandito. Maliliit na. Last na yan, yung malaki. Sa inyo na, wala. Wala ngayon eh. 139 to. Alam mo, 290 ang kilo. Okay na to. 64. Bawalan to, te. Ate daw yan. Dalawang tambakol. Ano gagawin nyo? Balistisan mo Kulang. lang. Asang lang. Bolang yan, di na rin iwain. Yan. 85. Ate, itong dalawang tilapia. Maliit. Ilang iwa to? Yeah. Ano? 30 sa animal ito ah. 354. 54. 200. 200. Oh, 200. Kanya. Dito na yan. Ha? Dito kay Kuya. Tapos na yan. Ayan o. Ate, sa kita. Ate, tikit na. Okay na, te. Ate. Sorry, ate. Ito ite. Ilang iwa? Ating ano eh. Sa akin, 354.